Bali, upod kami sa church, tapos nang pirimigid kami nagkakitaay. Almost may ara mga service, may mga activity. Bali sa church lang gid kami nagkilalahay. Una-una, siyempre, sir, gina-consider ko gid ang spiritual namon nga aspects ng kabuhi ba. Bless ko kay tungod isa lang kami ka spirit. We both born again. Mas natimbang ng amo ng part. Ready ka na? Ready na gid din. Do not stop praising and thanking God in your lives. Love one another. And as God loves you, you ought to love other people. Panamdamon nyo gid nga sa tanan nga iyon, ara si Jesus ang Ginoo naton sa tunga ninyo para nga matuytoyan kamutanan sa tanan nga iyon. Congratulations and best wishes to both of you. Surprise! Hi, Merry Christmas. Uy. Uy, iPhone 4S. Check tayo para sa kitchen. Mga nagpagpapala. Sige, tulog na mo talang sa espiho. Welcome! Medyo masikap na kibot sa imo. Ikaw ang pinakamaayo nga butangan tinatagsak sa Ginoo. With God as our witness, I commit the honor and love you to be faithful and supportive. I praise Him for you are given by God to me. I thank Him for loving you. I promise to pray for you and to seek His guidance in our journey together. Thank you for giving your love to me. Thank you for accepting me. With these blessings, we will face every challenge, knowing that our love is built on a foundation of faith. I love you, Salamat sa Lord. and I love you. Ang marriage is a decision, not by feelings. Feelings will follow when you decide to love somebody in accordance sa covenant sa Diyos. Ang assurance mo dira, God is in control because you allow Him to be the God of your relationship. I praise Him for sending me to you. I praise Him for His mysterious way that He has done that I cannot imagine. Salamat sa Kabuhim Loves. I'm so blessed nga kilalahay ta kag ang gid prepare ta natabo na gid kag salamat. I believe nga through man sang knowledge naton and wisdom nga ma-apply naton na mga natunan naton kag maka-function kita sa aton nga purpose. I believe nga kung ano mga desires sa mga heart naton ay hatag gid sang Ginoo sa aton. I love you with the love of the Lord.